Ытыктаулаах агачылабыт, крачан доотторбут. Балаган ия Бихе Республика утыгар белие ый. Сахан урутын ытык кыржагаха суорным олан айымнила холоғор сүгір үйкеме. Сарсын сүйтбе сүйе ытыктанар кейде, социалистическе юре героя, саха сирен народын сурьячыта Дмитрий Коныш Сивцев суорным олан тэрэвде 115 сахан туалар. Сүйтбе бирі сүйеғы күттенбет, сүйтбе сүйе олара күн бүгінгер дере суорным олан айбыт айымниларгар, драмаларгар, кепсенергар, үнкөлергар, осторияларгар, бай музейдергар өрінен кәпет жолақпыт. Кине сурибит сурия историялары 5 нақта бейберген мәхсин. Кырнас кутургун төбөтө тоо хара болбута. Чачахан, тал тал мәхсин. Охол төрөттөрдө оногосчон чахан. Чурум чурум чукута онадатын историялары. Народ у сурана эмнитгар кирен уастан уаска кепселер народ историялары болан сынжалдар. Сүйбө сүйе кейте атын сүпбит саха сарына Дмитрий Коннович Сивцев сорын молдан кырачандарыгы сурибит историялардан истин. Ат онна атырыгыз. Кыгыну хабыта, сайын кылгабыта. Андайдыны аян баран таңара кейттен айыппыт. Кыгыны он гынабынду, сайыны оғыны ғорабынду ген. Онуға кейіппіт. Этимінді ғоттырбыттан аттан онна атырыгыздан айыт. Кендер тұғы дейлерден болдын ген. Таңара аттаны айыппыт. Эн кыгыны хун болын бағарғанду, сайыны хун бағарғанду. Онуға атеппіт. Сайыны хун болын, кыгын мен туяғым туыра тұңарбет. Онта таңара атырыгыздан айыппыт. Эн туақ деген кыгыны ухын гынабынду, сайын ухат абынду. Атырого сеппит. Эн кыгыны ухат, мене сайын куяска мұндым сытыер дебит. Жа таңара кыгыны ухын оңарбыт, сайыны кылгас кымбыт. Онтын кыгыран, ат туран, атырого мұндыға теппит, ирин тиын көтірі теппит. Атырогос атырогоска кейбит, түйхін жөләс бұт. Онтын ода сылғы сүйхі, үйе суқ болбыт, ынақ сүйхі, ирин тиыхе суқ болбыт. Антын бир историята суор куага сикке. Берт былыр куага суор курдук капкара битеху. Куагастаак суор атын көтөрдөр эренергер багаран, бейбедирин өңдөрүн краскалан оюлан берери оңостубуттар. Суор куагаы араз жеркен оюлан охордан бербит. Куага сөрүскө кирен жүгүнүн көрөнөн баран суор оюлун багарбатак угумсан халбыт. Ал бунабытын эден суор куагаы самытын ыйрак соң көйспит. Онын сор урукутун курдук, харата харатанан калбыт, онтон куагас эрен түйлөк болан баран, самыгыта каптатчохон атага тиере болан калбыт. Эсе бир историян агым, кылнас кутургун төбөтө кара болбута. Билиңи кылдар үеннер күйүрдер, бары бейлеринин болбут кемдере эте, аксан эттиренде бара аяктыра бите болу, эти кемге билиңи кырнас аалый чаалый каратыңы кугас үңнөк жүхүннөгө. Эдебете көтөттөн чысканна кырыкта кын келбит. Арай тыгыр тутур кобак бетегете огонёр мас балагынынан огорон бары кыл билере. Огонёр иһер оргыбы тута колумтарыстан канда таксабат эртеһи. Кырнас тоңон эдере келен үелеске таксан итте огорон утуктан нурайан барбыт. Огонёр таатын кирери анын сыппыттыгы союн мүччү туттан ура устун сурулан оргыя турар уга келен чоп кына түшпүт. Абатай бердеттен марылды саңын истен, кобак бетоға тоған еркеден сұлбытардан тахарбыта, сып сыңя кәтті ақ қырына сұқұру ретіні ортпыт. Соғыта оған ер доғырғынары бұға көрір істер қарайыр. Үйен үйен күрдік сұтыры беттіқтен тілден келер. Біле қартыңын қоғас чағылай жүйіне қандады суық болан олар ең қалар. Қаты қырпаға суық үп түрін түйі қойу байтық тақсын үйт маған жүйінелер. Оғанырды ақырнас жүкі ақтыған әр соғыс олар бақтуылдар. Кырнас білеме ғанер бұлдыттаны сахар, бірді ғанер наға қарыстыр қара қыры қағас арғылағын жағығын ұхан көрбеті, қайы үйе тез суалы кейден жүгі хаппы түйе. Қобақ бөті ғыты ғанер егер тез туырым остақ керер қағы құрды күлтті бұтылдан қадыр. Өйді берін бұлды барбыты болан баран мас онуар сахан тұрар. Кырнас ол бұл екі чоларыңдан баран жағы егер кейден орпот арғытын керен сен барар. Оғынер тұйға суық өйттіраған элитер тұтан қампақ сұстан алғанын керен херін Кырнас ол бұл сергақтан сергақ белек сұн қуатан істіғана қағыра түйен баран сұрбап бұтын ағара берін көтіргін төбеті қаптарын әрі қалыр. Оғынер әреді бейі бейі қар баранақ мұз мағын өсін белеті әдеме дендері қалбыт. Кырнас көтүргөн төбөтөр оңор оксуута баарандуу короо состуна битедуу кара түйлөмүтө билигин да сутулду бакыхыжар. Онтун ыла кырнас белелеак ден ат табыттыра.
Дже бүгүн манан биһиги кырачан доотторбутугар остуорубутун кэпсиэн бүтэрдибит бары ишуга икетере.